יעקב אבינו האט געזאגט פאר זיין זון ויאמר ישראל ליוסף ראה פניך לא פיללתי, כ'האב זיך נישט פארגעשטעלט כ'על זעהן אמאל דיין פנים, והנה הראה אותי אלוקים גם את זרעך, נישט נאר דיר האב איך געזעהן, איך זעה דיינע קינדער אויך. חזל זאגן תלמידים ווערן אנגערופן בנים. היצט 11 חדשים צוריק האב איך זיך נישט פארגעשטעלט אז איך וועל נאך קענען דא זיצן ערגעץ מיט מענטשן. דער הייליגער רבי ר' מיילעך זי"ע זאגט אז דער בורא כל עולמים האט געטון מיט א מענטש א נס, זאל ער דערציילן דעם נס, און בזכות דעם וועט ער זען נאך ניסים. דער בורא כל עולמים האט מיט מיר געטון אזא נס, און צוריק געגעבן די נשמה פשוטו כמשמעו, וואס מענטשן מיינען עס ס'איז געווען, ס'האט פאסירט, ניין ס'איז געווען ממש ווי מ'זאגט יציאת נשמה, באשעפער צוריק געגעבן די נשמה פשוטו כמשמעו, דער דאקטער האט געזאגט דו ביסט איינס פון א מיליאן וואס דו קענסט עס, וואס איז באוויזן היצט פאר 11 חדשים אין חול המועד פסח אז דער אייבערשטער האט געהאלפן און דא צוריק מיט אינגעלייט דאנק איך לויב דעם בורא כל עולמים אז איך בין דא. ראה פניך לא פיללתי, האב נישט פארגעשטעלט איך נאך עס אמאל זוכה זיין צו זען, און נישט נאר דאס, והנה הראה אותי אלוקים גם את זרעך, איך זעה דא וואס יונגעלייט האבן דא אויפגעשטעלט, טאקע מאיר דוד פארקאש זיין געזונט, שלמה זלמן קאלמאן וואס לייגט אריין מסירת נפש, שלמה זלמן גראס וואס לייגט אריין מסירת נפש, יצחק גערשי שטערן לייגט אריין אזויפיל מסירת נפש, און אברהם פישער, אינגעלייט לייגן אריין מיט אזא מסירת נפש אויפגעשטעלט אזא שיין בית מדרש. רעדן אביסעלע בקיצור וואסערע שייכות האט דער גאנצער מאורע היינט ביינאכט, חנוכת בית המדרש, א הכנסת ספר תורה, א שבע ברכות, און מיר האלטן שוין ערב פורים, מארגן ביינאכט איז שוין י"א, מגילה נקראת בי"א הייבט מען שוין אן, צדיקים זאגן פון י"א איז שוין, קען מען שוין אנהייבן ממשיך זיין אויף די אורות פון פורים. רבי נתן רעדט ארום אין ליקוטי הלכות כמה הלכות פון די גרויסקייט פון א בית הכנסת. וואס איז א בית הכנסת? פארוואס הייסט עס בית הכנסת? דארטן קומען זיך צאם אלע סארטן אידן. א בית הכנסת איז א מקום תפילה, אידן קומען זיך צאם מתפלל זיין צו בורא כל עולמים. מיר זעען אז מיר דארפן האבן אלעמען, ס'איז נישטא אזא זאך איך וועל נעמען נאר צען צדיקים, אז נישט וועט מען נישט דאווענען, גייען מיר נישט אריין אין בית מדרש, שטייט בפירוש, משה רבינו האט געזאגט אתם ניצבים היום כולכם לפני הוי' אלקיכם, הייבט אן ראשיכם שבטיכם זקניכם שוטריכם כל איש ישראל, און נאכדעם זאגט ער ביז מחוטב עציך עד שואב מימיך, ביזן וואסער טרעגער, ביזן האלץ האקער, זיי מעגן זיין די גרעסטע צדיקים, און זען אז מען זאל צאמנעמען ניין תנאים, קען מען נישט זאגן קיין קדושה און ברכו, תנאים, אמוראים, צדיקים, גאונים, מען קען נישט זאגן קיין קדושה. קדיש און קדושה, מען ברענגט אריין ווער זאל נאר נישט זיין פון גאס, א אידיש קינד זאל זיין מחוטב עציך ושואב מימיך, שוין, משלים למי. זעהט מען פון דעם דאס גרויסקייט פון א בית מדרש, א בית הכנסת, בית המדרש, אז עס דארף צאמנעמען אלעם, זאגט רבי נתן אז דער בית המדרש איז צאמנעמען אלעם. אין דעם זכות העט מען זוכה זיין צו די גאולה. איך רעד שוין דא פון וואס יעקב אבינו האט געזאגט ראה פניך לא פיללתי, שטייט ווייטער יעקב אבינו האט זיי געזאגט האספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, זאגט רשי האט געוואלט מגלה זיין דעם קץ נסתלקה ממנו שכינה. פרעגט אבער אים רבי נתן, האט ער דאך אנגעהויבן צו זאגן, ווי ווי האט ער געוואלט זאגן דעם, ער האט יא געזאגט, נאר וואס דען, אז מיר כאפן נישט וואס ער האט געזאגט, ער האט געזאגט, הקבצו, נעמט זיך צאם, וועט זיך צאמנעמען, ושמעו בני יעקב ושמעו אל ישראל אביכם, דאס וועט זיין די גאולה, דאס הייסט, אז אידן וועלן זיך צאמנעמען צוזאמען און זאלן הערן. וואס דער טאטע זאגט, וואס דער זיידע זאגט, מ'וועט נישט אוועקגיין פון די מסורה פון אונזערע אבות, פון אבות אבותינו וואס האלטן, דאס וועט נאך דעם וועט מען וועט מען אויסגעלייזט ווערן, דאס וועט זיין די גאולה. א אידן קומען זיך צאם, דאס איז מקרב די גאולה, דאס איז א בית הכנסת. דערפאר זאגן די חזל, רבי יוחנן האט געזען אי כסבא בבבל האט ער זיך זייער געוואונדערט, שטייט דאך על האדמה. נאר אין ארץ ישראל, ווי מען האט געזעהן אז מקדמי ומחשבי בבתי כנסיות ובתי מדרשות זאגט ער היינו נעלך אז אידן קומען זיך צאם מיט א כנסת. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ס"א אז ווי אידן קומען זיך צאם דארטן ווערט קדושת ארץ ישראל. פארוואס? מען דאווענט און מען לערנט און ממשיך די שכינה דארטן, און דארטן ווערט ארץ ישראל. דער צמח צדק האט ער אמאל געזאגט, אידן האבן געוואלט פארן אויף ארץ ישראל, האט ער געזאגט מאכט מען דא ארץ ישראל. סאטמאר רב זכותו יגן עלינו טייטשט מיט דעם וואס מיר זאגן די הגדה השתא הכא לשנה הבאה בארעא ישראל, זאגט ער השתא הכא. יעצט זענען מיר נאך דא, איז דא ארץ ישראל, שנה הבאה, דער אייבערשטער וועט העלפן וועט דער גואל צדק קומען, ווען מיר זיין בארעא ישראל, זעט מען פון דעם דער ענין פון אידן קומען זיך צאם, על כל בי עשרה שכינתא שריא, דער הייליגער מגיד, דער גרויסער מגיד, דער מעזריטשער מגיד זכותו יגן עלינו האט נאכגעזאגט פון זיין רעבן פון בעל שם הקדוש דער ראש שבעת הימים, בעל שם הקדוש זכותו יגן עלינו. ווי אידן קומען זיך צאם, צען אידן, אפילו זיי רעדן נישט גארנישט, נאר מען זיצט מיט איין מחשבה מיט אחדות, מען רעדט נישט גארנישט גארנישט נאר איין מחשבה פון אחדות, איז אפילו דער מלאך מיכאל וואס איז מלמד זכות אויף אידן, קען נישט צוקומען פון דעם אור וואס עס קומט ארויס, כל שכן צען אידן קומען זיך צאם און מען. מען דאווענט צוזאמען, מען לערנט צוזאמען, מען רעדט צוזאמען, מען איז זיך מחזק צוזאמען, אוודאי און אוודאי איז דארטן ממשיך די שכינה. דער רבי ווען ער האט אוועק איז אוועק געפארן פון שטאט ברסלב, ער האט דאך שוין געוויסט אז ער פארט נסתלק ווערן, האט ער זיי געזאגט פאר אונזערע לייט האט ער געזאגט אזוי, ער האט געהאלטן די האנט אויף די מזוזה, אויב איר וועט זיך צאמקומען צוזאמען וועט איר נאך מיר קענען ממשיך זיין צו אייך. נו, ברוך השם, 200 יאר פון רעבן, און נאך א בית מדרש, און נאך א בית מדרש, און נאך א בית מדרש, און מ'איז ממשיך דעם רעבן, ווי דער רבי, ווען מ'רעדט פון אים, אז מ'שמועסט מיט אים, פון אים, דאס איז דער רבי, דער רבי דא, זיינע דיבורים זענען דא. שטייט. וילך משה, אפילו משה איז אוועקגעגאנגען, וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל, אבער זיינע דיבורים איז נאך געבליבן צווישן די אידישע קינדער, אז מען רעדט פון צדיק איז דער צדיק דא. דער גאנצער נס פון פורים איז געווען אז המן הרשע מזרע עמלק, עמלק איז פון עשו און דער שר פון עשו איז דער סמך מם, נאר געוואלט מפריד זיין צווישן אידן, האט ער געזאגט ישנו עם מפוזר ומפורד, אידן זענען צו. צוטיילט און מען צוקריגט. דאס איז געווען זיי, דאס איז די כח פון די סטרא אחרא, אז זאל נישט זיין קיין אחדות צווישן אידישע קינדער, טוט אלע פעולות שבעולם זאל נישט זיין קיין אחדות. אמאל געזאגט וואס איז טאקע די סיבה אז ער האט, זיין נאמען איז סמך מם, וואס די ענין ווער מען רופט אים סמך מם, דער אר"י הקדוש זאגט מען זאל נישט ארויסזאגן דעם דעם נאמען ווייל ס'איז זייער מסוכן, זאג נאר דעם קיצור סמך מם, וואס איז טאקע דער דער שרו של עשיו פון עמלק, פון עמלק איז דאך דער אייניקל פון פון עשיו פון אים קומט ארויס המן, וואס איז טאקע דער נאר וואס הייסט סמך וואס הייסט מ'? סמך איז 60, מ' איז 40. דאס איז די קליפה, איך בין מער פון דיר, איך בין 60 און דו ביסט 40, איך בין 10% מער. מיט יענער פארקערט, איך בין 60 און דו ביסט 40, אזוי קריגט מען זיך. דערפאר אז ער האט הפיל פור הוא הגורל להמן, איז אויסגעקומען ווען אדר האט דער אייבערשטער געזאגט רשע, זיי האבן שוין מקדים געווען ז' שקלים לשקליך, אידן געבן מחצית השקל, וואס איז א מחצית השקל? א האלבער, זאגט דער אלשיך הקדוש, אלע אלע צדיקים טייטשן די זעלבע בחינה, א איד דארף וויסן איך בין אן האלבער, א האלבער, מוז האבן דעם צווייטן איד, צוזאמען זעמער איין שקל, אליינס זעמער א מחצית השקל. מיט דעם מעקט מען אפ עמלק'ן, פארוואס ער די המן עמלק מיטן סמך מם, ער זאגט דאך 60 אויף 40, 40 אויף 60, אלץ מיר זענען נישט די זעלבע, דעם געבט מען א מחצית השקל, א האלבן שקל, איך מוז האבן נאך א איד, צוזאמען עלמיר זיין א גאנצע איד, צוויי אידן קומען זיך צאם, דאס איז דער שם הוויה ברוך הוא, דער איד פון הוויה און דער איד פון אדני, דאס איז די צוויי אידן. צוויי אידן קומען זיך צוזאם, דאס איז שם הוויה. דער הייליגער בארדיטשובער רב זכותו יגן עלינו זאגט אז דער שפע קומט שטענדיג פון הימל, בורא כל עולמים גיבט שטענדיג שפע, אזוי זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א', סימן ל"ו, פון אויבן קומט אראפ שטענדיג א אור פשוט. פארוואס קענען מיר עס נישט מקבל זיין? זאגט דער הייליגער בארדיטשובער רב, ווייל אידן קומען זיך נישט צאם, פון דעם איז דא א אבן וואס איז פארשטאפט דעם באר. טייטשט ער מיט דעם דעם פסוק, ונאספו שמה כל העדרים, ווען זיי זעצן זיך צאם, ווען קומען זיך צאם ווערט א אסיפה צווישן אלע אידישע קינדער, און דאמאלט וגוללו את האבן מעל פי הבאר, דאמאלט קען מען זיך אפקוילערן דעם אבן וואס עס פארשטעלט די אלע השפעות, און דורך דעם והשקו את הצאן, און מען קען אנטרינקען אידישע קינדער. א בית הכנסת, דאס איז די חנוכת בית הכנסת, אז דער אייבערשטער האט געהאלפן און מיר האבן דא נאך א בית מדרש, שם ולתפארת תהילה. וואס איז דער ענין פון כתיבת ספר תורה? דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן סימן צדיק א' א סגולה להתמדה אז מען זאל נישט רעדן אויף קיין שום איד. רעד נישט אויף קיין שום איד, פארוואס? ווייל ס'איז דא שישים ריבוא אותיות לתורה כנגד שישים אותיות שדא אין שישים ריבוא נשמות ישראל כנגד שישים ריבוא אותיות, אז מען רעדט אויף איין אויף איין איד האסטו דאך שוין פסול געמאכט דעם ספר תורה, האסטו ארויסגענומען א אות. די סגולה להתמדה רעדט נישט אויף קיינעם נישט, פשוט איז אויך אז מען רעדט נישט אויף מען רעדט נישט פון יענעם מען רעדט נישט פון קיינעם נישט, האב איך צייט צו לערנען, איינער פלוידערט אויף דעם אויף דעם אויף דעם אויף יענעם אויף דעם. האט ער נישט קיין צייט צו לערנען. איז די גאנצע ענין פון ספר תורה, יעדער אות איז אקעגן אן אנדערע איד, אן אנדערע נשמה, שורשי נשמות ישראל, יעדע אות איז אקעגן אן אנדערע שורשי נשמות ישראל. מען זעט נאך א זאך, זאגט הייליגער רבי נתן אין ערך ספר תורה, ליקוטי הלכות הלכות ספר תורה, אז די אותיות פון די ספר תורה דארף האבן זיין מוקף גבול. הייסט איין אות טאר נישט אנרירן דעם צווייטן אות, וויפיל ס'איז איין אות רירט אן דעם צווייטן איז שוין דער ספר תורה פסול, מען קען נישט שרייבן א ספר תורה א סופר אפגעהיטן טובל'ט זיך פאר יעדן שם און ס'נעמט אים ווילאנג ס'נעמט אים קאסט אפ ממון ודמים א ספר תורה שרייבן בתכלית ההידור מיט אלע כוונות וואס ס'קען נאר זיין ביי כתיבת ספר תורה. אז באלד איין אות רירט אן די צווייטן איז שוין דער גאנצער ספר תורה פסול. וואס איז דאס מרמז? זאגט רבי נתן, א איד טאר זיך נישט מבלבל זיין פון א צווייטן, יעדער אות דארף זיין מוקף גבול, נישט קוקן אויף א צווייטן, יעדער מענטש דארף וויסן אז אין אים איז תלוי אלע עולמות, אין אים איז תלוי אלע תיקונים, לאז אפ א צווייטן, האסט נישט מיט א צווייטן צו טון. אהרן הכהן איז דאך געווען דער מקור פון אהבה, האט דאך עוסק געווען אין שלום, רודף שלום ואוהב שלום, האט ער געהאט אויפן הארץ, האט ער געהאט, וואס האט ער געהאט? האט ער געהאט דעם חושן, אורים ותומים. און ונשא אהרן את שמות בני ישראל בחושן המשפט על לבו, ער האט עס געהאט אויפן הארץ, אויפן הארץ האט ער געהאט וואס? די 12 שבטים האט ער געהאט אויפן הארץ, אויפגעשריבן יעדן שבט, דאס הייסט גאנץ כלל ישראל האט ער געהאט אויפן הארץ, און ער האט צום געגאנגען אין לעבן אז זאל זיין נאר שלום, שלום בית, מדרש זאגט אז ס'איז געווען. צענדליגע טויזענטער קינדערלעך וואס האבן געהייסן אהרן ווייל מען האט זיך געהאלטן ביים צעשיידן און אהרן האט זיך איינגעלייגט וועלטן אז זאל זיין שלום און דער אייבערשטער האט געהאלפן און ער נפקד געווארן און געהאט א קינד האט מען א נאמען געגעבן נאך אהרן און דארטן די מקור וואס מען געבט א נאמען אפילו בחיים חיותו פון א רבי. אויסער דעם וואס די גמרא זאגט וואס איז א בבלי וואס איז געווען די מעשה וואס איז. און א מוהל און האט אים געמל'עט און גראבע האט מען האט געראטעוועט דארט דעם קינד האט מען א נאמען געגעבן נתן הבבלי על שמו. על כל פנים האמער די וואכעדיגע סדרה אז אהרן האט געהאט אויפן הארץ גאנץ כלל ישראל אלע שבטי קה. אויסער דעם איז דא א מורא'דיגע פליאה, מ'האט געלערנט חומש רש"י אזוי אריינגעפאלן אז אויסער דעם וואס ער האט געהאט אויפן הארץ האט ער געהאט דעם דעם אורים ותומים האט ער געהאט אויף ביידע אקסלען האט ער געהאט די צוויי דיימאנט שטיינער. ולקחת את שתי אבני שוהם ופתחת עליהם שמות בני ישראל ששה בשמותם על האבן האחת ואת שמות הששה הנותרים על האבן השנית בתולדותם. מורא'דיגע פליאה. דא האט ער אויפן הארץ אויף גאנץ כלל ישראל די אלע 12 שבטים פון זיי קומט ער אויסער דעם אז ס'איז נישט גענוג האט ער נאך זעקס אויף איין אקסל און זעקס אויף א אנדערע אקסל. ווי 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 קומט האסט דאך שוין גאנץ כלל ישראל. זעהט אויס אז אמאל א ימין א שמאל, די ימין מיטן שמאל פארטראגן זיך נישט, אבער שטייט דאך שמאל דוחה וימין מקרבת. אהרן הכהן מוז האבן אלעמען, ער האט אלעמען אויפן הארץ. איי אבער די גייען דאך די ימין, איי די גייען דאך די שמאל, שמאל טענה'ט, גיי וואס האסטו צו ימין, ימין טענה'ט, וואס האסטו מיט שמאל? דו מוזט אוועק לייגן, ניין ניין ניין, איך בין טאקע אהרן הכהן, איך בין עוסק אין שלום מיט יעדן איינעם, די ענק שבטים איז אויכעט, זאלט איר וויסן, איך האב זעקס אויף איין אקסל און זעקס אויף די אנדערע אקסל, ווער ס'ווייסט ווי אזוי ס'גייט מיט מיט הנהגה מיט מענטשן, איך זאג שטענדיג, מיר זאגן יעדן טאג זאגן מיר, לאמיר רעדן תכלית ווי אזוי וועט אויסזען די גאולה, עס וועט זיין די גאולה וועט אפווישן די גאנצע וועלט, איך מיין זאגן יעדן טאג תיקון עולם מלכות שדים און כרות וכרסין און די גאנצע בריאה, מיר בעטן דעם באשעפער אז אלע זאלן מכיר זיין דעם בורא כל עולמים, זאלן זיי אוועקווארפן די נארישקייטן, ווי אזוי טאקע זיין אברהם אבינו האט אהיימגערופן זיין ישמעאל'ן, קום, לאז אפ שוין דיינע נארישקייטן, קום, און זאלן אלע קענען אז ער איז פשוט דעם הרמב"ם רופט אים אן המשוגע הזה, דעם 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 זייער המשוגע הזה, האט אים אהיימרופן און מכיר זיין בורא כל עולמים. יצחק אבינו האט אהיימרופן עשיו'ן, קום אהיים, לאז שוין אפ. און שוין צייט קום אהיים אויך האט ער מכיר זיין בורא כל עולמים. יעקב אבינו האט האבן די שווערסטע עבודה פון 12. מאכן איין שטיין פון 12 שטיינער, מאכן איין שטיין פון 12 נוסחאות התפילה, מאכן איין נוסחא התפילה, דאס איז דאן די שווערסטע זאך. צאמנעמען אלע נוסחאות, אלע אלע סארטן אידן צאמנעמען אין איין פלאץ, דאס איז די גרעסטע שוועריגקייט. ברוך השם, געלויבט דעם אייבערשטן ביי מיר, ברוך השם דאווענען אין איין בית מדרש, אלע עדות, אלע, מען קען עס קומען זען, נפלאות הבורא ווי די, מען איז צוזאמען אין איין בית מדרש, אבער על כל פנים, דוד המלך וועט קומען און ער וועט אפשניידן עמלק. דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין צו זען נקום אבינו מלכינו נקום נקמת דם עבדיך השפך, זיי דעם עמלק דאס דער רע גמור, דאס עט ער אפמעקן אינגאנצן. ס'איז מיר האלטן יעצט חודש אדר, ווען מען זאגט מארגן ביינאכט איז שוין י ד, הייבט זיך אן י א, הייבט זיך אן שוין די הארה פון פורים, וואס איז געווען די גאנצע נס פון פורים אז אסתר המלכה גייט ארויף אויף די שכינה, איז האט זי געטענה'ט צו מרדכי'ן לך כנוס את כל היהודים, נעם צאם אלע אידן, א אידן נעמען זיך צאם און מען וויל נאך דעם בורא כל עולמים, און דאמאלט איז דא פלאץ פאר יעדן איינעם, אלע מענטשן דארף זיך פארשטעלן ווי אזוי זיין אין בית המקדש, דער אייבערשטער וועט העלפן מען וועט אויפבויען די בית המקדש, וועלן אלע אריין קומען, ווייל ס'וועט זיין אזא מין השראת השכינה, וועט מען פארגעסן פון די אלע זייטיגע זאכן, און אלע וועלן קענען זיין דארט, מ'וועט פארגעסן אז איך בין אזא חסיד, אזא חסיד, אזא חסיד, איך בין א ליטווישער, איך בין א ספרדי, איך בין אזא עדה, איך בין אזא עדה, עס וועט זיין אזא מין גילוי שכינה, אז מעולם לא אמר אדם צר לי המקום בירושלים, ס'איז אזא גילוי שכינה אז עומדים צפופים משתחווים רווחים, ס'וועט נישט זיין קיין איינער אז מען האט אין זינען נאר דעם בורא כל עולמים, איז נישטא קיין צייט צו אלע נארישקייטן. ס'קומט יעצט האמער דא אזוי שוין די חנוכת בית הכנסת איז כתיבת ספר תורה און א שבע ברכות. דער תכלית איז אז מען זאל זיין צוזאמען, דאס איז דער תכלית, על כן יעזוב איש את אביו ואמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. אבער דו טייטשט אמאל, איך בין דאך עוסק אין דעם שלום בית שוין פופציג יאר, זאג איך שטענדיג פאר זיי, על כן, לא לומר א קשיא דא, א מצוות עשה כבד את אביך ואת אמך. איז א מצוות עשה פון מכבד זיין טאטן מאמען, און דאס זאגט די תורה הקדושה זאלסט וויסן חתן כלה ער האט זאלסט חתונה לאזט אפ טאטן מאמען און שוין דו ביסט מיט דיין ווייב דיין ווייב איז מיט דיר ווערט א מצוה כבד את אביך ואת אמך דאס אזוי ווייט שטענדיג אז מונקאטשער רב ברענגט אין דברי תורה אז אפילו נאכן הסתלקות ווען גייען אוועק טאטע מאמע זאל מען ווייטער ממשיך זיין זאגן הרחמן הוא יברך את אבי מורי ואת אמי מורתי, פארוואס? וועגן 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 כיבוד אב ואם, און אין זוהר הקדוש שטייט אז אלץ וואס א איד איז מחדש שבת, אז ער האט די עלטערן שוין אויף יענע וועלט, טוט ער זיי א געוואלדיגע נייחא אויף יענע וועלט, וואס שייך צו זאגן אפילו בחיים חיותו די עלטערן לעבן זאל זיין געזונט און שטארק באריכות ימים ושנים. ווי קען א תורה הקדושה דא זאגט ער כבד את אביך ואת אמך און דא זאגט ער על כן יעזוב איש את אביו ואמו, דאס איז פשוט בדרך צחות אבער ס'איז א אמת, יעדע צחות איז דא א אמת, וואס איז דער דער מען זאגט אן פאר דעם פאר דעם חתן מיטן כלה על כן יעזוב איש את אביו ואמו, לאזט אפ טאטע מאמע, טאטע מאמע האט זיך מיט ענק געפלאגט. זינט עטס געבארן געווארן און זיך געמוטשעט, און אלע וואס האבן קינדער ווייסן ביז מען גדל'ט קינדער, ביז מען מאכט חתונה קינדער, יעצט אז איר האט חתונה געהאט בעט מיר איין זאך, נישט חלילה וחס טאטע מאמע טאר מען נישט אפלאזן, מען דארף יעדן טאג רופן א טאטן א מאמען, זאג איך הן פארן חתן הן פארן כלה, נישט פארגעסן כ'האב א דעת אפילו אויף איין ווארט, טאטע וואס מאכסטו? מאמע וואס מאכסטו? לעבן און מקיים מצוות כיבוד אב ווערט אויף ערנסט דא, מ'זעהט א מענטש האט א סעלפאון, ער קען פלוישן מיטן חבר שעה'ן מיט שעה'ן, און דעם טאטן און מאמען פארגעסט ער, דאן איינמאל, כאטש איינמאל אין טאג, טאטע וואס מאכסטו? מאמע וואס מאכסטו? איך קען עפעס העלפן? איר דארפט עפעס האבן? ניין, ער פארנומען. אנדערע האבן צוויי, דריי, מען רעדט מיט ביידע אויערן, א נס ער האט נישט קיין פיר אויערן, נאר ער לאכט אויף מענטשן, רעדט מיט דעם, רעדט מיט דעם, נאר דעם טאטן מיטן מאמען, אים זיי האט מען פארגעסן. דארף ווייטער געדענקען חובתן. אבער וואס איז דער על כן יעזוב איש את אביו ואמו? תורה הקדושה געבט אונז א עצה פאר חתן כלה, לאז אפ טאטן מאמען, גייט עס גוט, דאך אוודאי גוט, דאך די טאטע מאמע האבן דאך די גרעסטע נחת, חלילה וחס עס איז עפעס נישט צווישן ענק, קיינמאל מישט נישט אריין אנדערע, ועל כן יעזוב איש את אביו ואמו, לאז אפ טאטן מאמע, ודבק באשתו, אז והיו לבשר אחד, צווישן זיך זאלט זיך זען אויסקומען, זיין א ותרן, דו וועסט זיין א ותרן, זי וועט זיין א ותרן, פארט אזוי האט מען גערעדט, אבי חזל זאגן איש ואשתו זכו שכינה ביניהם, איך דארף וויסן אז איך בין א פלג גוף, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש, יעצט מיר האבן חתונה געהאט האב איך זיך משלים געווען, איך בין האלב, דו ביסט האלב, ווי אזוי איז מען האלב? איך בין א ותרן, איך בין א ותרן, דו ביסט א ותרן, אזוי האט מען שלום בית, און עס קומט אריין דער יום טוב פורים וואס דאס איז דער גרעסטער יום טוב, ווען מען זאגט כל, חזל זאגן כל המועדים, ווי עס שטייט אין פסוק כל המועדים יהיו בטלים וימי הפורים לא יהיו בטלים, פרעגט מען דאך ווי אזוי קען זיין אזא זאך, די תורה האט דאך נישט נשתנה געווען כי הוא זה. ס'הייסט כל המועדים בטלים וימי הפורים לא יהיו בטלים. נאר דער אר"י הקדוש זאגט פורים קומט אראפ אזא מין אור, אור אבא, וועסט אריינגיין יעצט אין דעם אור החכמה, אזא מין לעכט אז דער מענטש צו ער וויל יא צו ער וויל נישט, ער הייבט אן צו טאנצן, אז די העכסטע מצוה פון פורים איז דאך נאר די שמחה, א מענטש זאל זיין פרייליך מיט די שמחה וואס ער האט. זעהט מען וואס א מענטש וואלט זיך א גאנץ יאר וואלט זיך געשעמט טאנצן אויפן גאס און גיין און שפרינגען, און פורים איז ביי אים למעלה פון אלע הגבלות, פורים איז ער, פארוואס? ווייל די דער נס וואס דער בורא כל עולמים האט געטון מיט אידישע קינדער אז ס'איז געווארן א אחדות, האט מען נאכאמאל מקבל געווען די תורה מאהבה, ווייטער נאכאמאל מקבל געווען די תורה מיט א מורא'דיגע ליבשאפט, מ'האט נישט געדארפט נייטן. פורים קען מען אויספועלן מורא'דיגע זאכן, ס'איז באוויסט אז דער הייליגער רבי אלעזר רוקח האט געוואוינט אין אין אמסטערדאם, און דער מעשה רוקח, ס'איז דא א דעה ער ליגט אין צפת אבער מ'ווייסט נישט ווי דער ציון איז אויף דער מעשה רוקח, ער איז געווען געוואוינט אין אין האלאנד. הויפטשטאט אין אמסטערדאם, האט מען דאמאלט די טביים האבן געזאגט אז די מדינה איז דער חידא ברענגט דאס און דער יעבץ, דער יעבץ ברענגט דאס אז ס'האט מ'האט געזאגט אז די גאנצע מדינה גייט זיך דאך אויפן וואסער, ס'איז דא בילי ביליארדן ווערעמער דא הינטן און דאס וועט פארניכטן די גאנצע ערד וועט איינפאלן ביים סוף. און זיי האבן פרובירט, ס'האט גארנישט גענוצט. אז דער קייסער, דער האלאנדישער קייסער האט איינגעזען אז ס'איז נאר דא איין עפעס א גרויסער צדיק איז דא דער דער מעשה רוקח, דער דער הייליגער רבי אלעזר רוקח, האט זיך געוואנדן צו אים, זאגט ער, נישט יעצט, נישט יעצט, אפגעשטופט, געשטופט, געשטופט, ענדליך האט ער געזאגט. האט ער געגעבן זייער זייער דאטום, ס'איז געווען אויספאלן פורים, פורים וועל איך אם ירצה השם זייער ווי האט זיך געזאגט אויף זייער דאטום, דאמאלט וועל איך פועל'ן ביים בורא כל עולמים, ס'וועט אם ירצה השם אלעס גוט זיין. נו, דער קייזער אליין איז געווען מורא'דיג נייגעריג צו זען וואס וועט דער צדיק טון דעם טאג, אז ער איז אזוי זיכער, און זיי האבן געהאט אמונת חכמים, להבדיל אפילו גוים האבן געהאט אמונת חכמים. מען געגאנגען מען געזען אז ער האט צוזאמגענומען אידן, מען האט געמאכט א סעודה, און מען האט געגעסן, מען האט געטרינקען, און מען האט געזינגען, מען האט געטאנצט, און מיט אזא מין שמחה דארטן געווען. ער האט זיך פשוט נישט געקענט צו זיך קומען, דא איז די גאנצע מדינה געווען אין א סכנה, מען האט דאס געזען מיט פארגרעסער גלעזער, בילי ביליארדן ווערים איז דא אונטער די ערד און ס'האט פארניכטן אלדינג, נישט געקענט ווארטן, און אזוי ווי זיי האבן מער געטאנצט און געטאנצט האט מען געזען ווי ס'גייען ארויס, ביי איין פאלץ קען מען אזוי מען קען נישט ציילן קיין זאמד קען מען נישט ציילן וויפיל ווערעם מיט שרצים זענען ארויסגעגאנגען אין ים אריין, אלץ אין ים אריין, אלץ, איינער האט געזאגט שוין, מען דארף נישט, דארף נישט מורא האבן, ס'איז אלץ, מען האט געזען בחוש אלץ אריין אין ים. דאס איז נישט קיין מעשה, דער יעבץ ברענגט אז דער קייזער איז געגאנגען האט ער אויסגעגאסן א מטבע מיט די צורה פון דעם מעשה רוקח, מטבע נאך דא, קען עס זעהן אין די אלטע אלטע ביבליאטעקן, דער יעבץ רעדט נאר פון דעם אויב מ'מעג עס האלטן וואס האט א צורה פון א מענטש. לכבוד דעם נס וואס ער האט געטון. אבער ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, א גוי איז דאך דאך א גוי, האט ער געמיינט, איר וויינען און שרייען און טון און קערן וועלטן, אזוי אידן, אפילו גוים ווייסן אז אידן בעטן און מ'איז מתפלל און מען פאסט, זעט מען ניסים, וואס איז דאס געווען ווען מען זינגט און מען טאנצט און מען עסט און מען מען מען, פון דעם זאל זיין, זאגט ער, פורים איז דער טאג פון ניסים. ווען אידן טאנצן, אידן פרייען זיך, דאמאלט ווערט ניסים נגלים. דאס איז דער דאס היינו דאהני לך. אזוי ווייט זאגט נאך פון הייליגן רבי מרדכי נאדווערנער זכותו יגן עלינו, האט ער געזאגט סוף ימיו, ווען איך וואלט געוויסט אין דער יוגענט וואס פורים מען קען אויפטון נאר מיט משמח זיין נאך א איד און נאך א איד נאך א איד וואלט איך דעם פורים אוועק געלייגט אלע מיינע עבודות וואס מיר האבן נישט קיין השגה הייליגן ר' מרדכי'לע נאדווערנער'ס זכותו יגן עלינו'ס עבודות נאר משמח זיין אידן מיט די שמחה וואס משמח א צווייטן איד דורך דעם קען מען זעהן ניסים. ס'איז געווען ביי אונז א איד וואס האט נעבעך געהאט א פארזעסענע טאכטער, אמאליגע צייטן האט מען נישט געהאט קיין געלט איז מען געזעצן. געמאכט אין בית מדרש האט מען געמאכט שטענדיג א סעודה אין פורים און אלע האבן געטאנצט כדרכם של די אידן פרייען זיך די איד איז געזעצן אין דער זייט נו געווענליך איז אז מענטשן פרייען זיך מען טאנצט מען זעט נעבעך א איד זיצט אין די זייט כאפט מען אים אן מיט געוואלד וואס זיצטו דא? קום מיט אונז! זאגט ער, יא יא, דו האסט נישט קיין ציווי אויפן קאפ, איך האב א ציווי אויפן קאפ, אי לאז מיך אפ, איך האב נישט קיין נערוון יעצט צו טאנצן, לאז מיך אפ, כ'האב א, כ'עס זיך אויף. זאגט ער, דאס איז די עצה? פורים דאס איז די עצה? אזוי ווילסטו געהאלפן ווערן? אז ציוויע זאל זאל א כלה ווערן? און ער כאפט אים אן מיט געוואלד, און הייבן זיך אן צו דרייען, יענער איז שוין געווען אזוי גוט בגילופין, מען הייבט אן צו שרייען צרות לבבי הרחיבי ממצוקתי יוצאני, און ער דרייט מיט אים צוזאמען נאכאמאל צרות לבבי הרחיבי, און ער האלט און ער נעמט טאקע ווידער צו וויינען, וויינען, נאכאמאל צרות צוזאמען צרות לבבי הרחיבי ממצוקתי יוצאני, שוין, און ביז האט אזוי געדרייט און דא אריינגעגאסן אביסל ביז ער אראפגעפאלן און ס'איז געגאנגען א מעשה שהיה, ס'איז געגאנגען, ס'איז דורך געגאנגען פורים, נאך נישט געווען קיין ראש חודש ניסן, און א איד איז דורך געפארן און ער איז דארט ביי אים איינגעשטאנען, האט ער געבעטן, ברענג אריין די טאכטער, ברענג אריין כיבוד, ברענג אריין מזונות, ברענג אריין טרינקען, און ער האט זיך געפארעט, געווען א בריה. רופט זיך אן דער איד, ווער איז דאס? זאגט ער, ס'איז מיין טאכטער. דו ווייסט איך האב אויכעט א זון, א עלטערע זון, און אפשר זאל מען משדך. יא, אומר ועושה, און געווארן א שידוך. זעט מען וואס שמחת פורים קען ברענגען, אידן פרייען זיך פורים, מען האלט זיך צוזאם אום פורים איז די העכסטע זאך. אייבערשטער זאל העלפן טאקע אז דא אין בית מדרש זאל שטענדיג זיין שמחות אין אלע בתי כנסיות בתי מדרשות, חסידים, אלע בתי כנסיות בתי מדרשות ארויף גיין אויף ארץ ישראל, יעצט הייסט עס והיה להם למקדש מעט, איז דאך דא יעצט א בית המקדש, און איך פון מיין זייט מוז איך דאך האבן ששה שמות אויף איין אקסל און ששה שמות אויף די אנדערע אקסל. דא רעד איך אין וויליאמסבורג, און אין מאנסי האב איך אויך ששה שמות אויף איין אקסל, און יעצט אין מאנרא אויך ששה שמות אויף, אבער דער תכלית פון דעם איז אז אידן זאלן זיך האלטן צוזאמען, קיינער זאגט נישט נאר איינמאל, נאר איינמאל זאגט מען הרי את מקודשת לי בטבעת כדת משה וישראל, נאר איינמאל זאגט מען מיטן ווייב האב איך געזאגט. הרי את מקודשת לי מיט אן אנדערן אז מען פארטראגט זיך נישט, בסדר, ווי שטייט דאס אז מען דארף זיך קריגן, בסדר, העלפט דער אייבערשטער, נאך א בית מדרש, נאך א בית מדרש, זאל זאל נתרבה ווערן בתי כנסיות בתי מדרשות, פארקערט, ס'איז א מורא'דיגע זכות, ווער ווער ס'ווייסט ווי ס'האט אויסגעזען דא אמאל ווען איך בין געקומען דא אין וויליאמסבורג, איז געווען קוים קוים. געדענק נאך סאטמאר רב זכותו יגן עלינו, דאס בין איך נאך נישט געזען אבער געהערט האב איך פון דעם, איז ער געגאנגען האט ער געדארפט גיין אין מקווה איז ער געגאנגען שטענדיג איז ער געגאנגען ביי דעם קליוולענדערס מקווה האט ער קעגן דארטן איז ער געגאנגען איין מקווה געווען און נאכדעם איז געווען די מקווה די פוילישע מקווה דאס איז די גאנצע אין וויליאמסבורג די גאנצע קראפט פון וויליאמסבורג איז ער געגאנגען יענע פרייטאג איז ער געגאנגען ר' דוד האר האט אים גענומען צו מיט זיין טראקל צום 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 פוילישע מקווה געווען אויף דיוויזשען עוועניו איז שווער אין א קליין מקווה האבן זיך געדארפט צוזאמשטופן מענטשן און מען האט געהאט א תירוץ אה כ'האב פארשפעטיגט א מנין היינט ברוך השם לאכשר דרא יעדן גאס איז דא עטליכע בתי כנסיות עטליכע בתי מדרשות און מקוואות. נישטא קיין תירוץ אז איך קען דאווענען ביחידות, ס'דא מניינים פון די תיקון ביז צוויי דריי ביינאכט איז דא, מען קען נישט קיין תירוץ, זעהט מען דאס גרויסקייט פון אידישע קינדער, מען קומט זיך צאם צו דא צו דארטן אבי זאל זיך האלטן צוזאמען אבי זאל נישט זיין קיין וויכוחים, בעט ער דעם בורא כל עולמים אזוי ווי ער האט מיר צוריק געברענגט ממש ווי איך האב אנגעהויבן צו זאגן לויט. נו, גיי. מיט עלטער פארגעסט מען, נו. ראה פניך לא פיללתי האט זיך נישט פארגעשטעלט, גלייבט מיר כ'האב ווען כ'בין געווען אין שפיטאל האב איך נישט פארגעשטעלט אז כ'וועל זען אפילו איין בית מדרש, אבער יעצט והנה הראה אותי אלקים גם בזרעך. ביי מיר איז א געוואלדיגע שמחה נאך א בית הכנסת, און בפרט אז מ'איז זוכה דא יעצט צו מאכן א שבע ברכות א שידוך, זאל דער אייבערשטער העלפן אז מ'זאל זוכה זיין צוזאמען מקבל זיין פני משיח צדקינו מיט די גרעסטע שמחה, און מ'זאל שוין זען בהתגלות השכינה בבנין בית המקדש מהר מהר אמן.